Malo le ngā lue tala falava o se whapupunga o tala mai Ausetalia le radio Samoa. Whai mai Anthony Albanese ba le mio Ausetalia le aia whaatala noa ma le whaaloalo ma le taitai o le Solomona fuafuanga saina e whaatatau se no fuanga whaamiriteli le atunuu. Na whasiringia lau tūstala le li pāremia le olo iei nei I le whonutanga le Pasifika I Fiti, I nisi o mata upe au whina ngalo whaari o Amerika, pe ona wholasia I le so le whesosoni niai I le Pasifika. Tali Albanese o Amerika se vaenga tāu o pāanga le tūlangi le nei, mai tadia ina le lei au stadia le toe wha mautu inane o le lātou lango I mata upu. Tā ua fo I le awhelo I atu le pāremia o stadia I le pāremia o Samoa, au iei le whonutanga, ia mawhaelo fo I Albanese o le atala noina fo I le tūlanga tau tupe tadia tua I swing o le tau, e meise o fuafuanga anga I mai ei tangata I Ausetalia ma mawai ni ngā luenga. Wai mai le pāremia o le langolango Ausetalia I le tūlangi le o le Pasifika e au noa mani lave o au fiai. Luna winga, wai mai aubo e le o tongia e Ausetalia le moa mau le afa pe o le fo I upo le tunuu. E vaitau se lau le pasa se le vaa le Coral Princess, wa mawhai nei o na whaamatu ueanga I ese mai ma le vaa, ina watula wele ere I sini le tai ona rei la, wha ailoa sidia mara se lau o lo ilungo le vaa, wa wha maonia la afia le COVID-19. O li poti la tamai wa wha ailoa ia to se lau sifuru wha lau whai ngā nuenga le vaa, wa afia le wha mai, ma le toa wha o tangata le pasese. O popolenga na nei tūlai mai fo I seisi mata upe pe ona iei mua, e le whatoa a mata mai o le pandemic, le fo ina mariri wai le to tele leisi fo I vaa whaapea, ina wa afia I le wha mai. O whaeloa I le Premier o New South Wales se whatoa ma whai ona wha matu mai pasese, e anga I ese mare vaa, pe a whai e wha maonia negative le siaki na whaia. E wali patia le 9 News whamtaranga nisio pase se whapea e le ita pāne e seisi o le au waa pe whaelo atu se whamaoningo a lātou te sa whaia no no winga whaila e le whaelo ina whoi iai. Wa mai whina ngalo whaari o nisi wa ese le teimine nei ma le teimi mua wa wale ngata ina toa tele wa whaia tui pui ai toa tele whoi wa mai a fia mai loa aunga o le whaamai ma ua nofu tā pena whoi I o nā fianga. Se manua to tele nisi a fia I ni manuanga I le whalavlave wa lipatia mai na tawhana ina ini whale le tu I saute I sisifo si ni le pō na pō. Ta wali po te leo na wala wana le lato fisoswani se whale I Maiden Street I Greenacre po le afo le iwa le pō na pō ona uli pote ni tau ngā whana. Wha mai leo e tasi le whale I lungo le awala lea ma isi whale lua I lungo Tunnel Parade na whale angai na ia whalavlave. O le teminei o lo ngā lue leo le whaatino ino suenga, ma o wala au ie na awhia le whalavlave ia whaelo ane o lātou tangata, ma anga iane le ofisa o leo. Wha mai malua le malo e matua I le talia ina lava, I eitua I ngā mionga, e mai se lava o le whao ngā o nei au pe ngā ino fuanga whaitele. E le se tasi na awhia, ma o lo whao wau nei suenga. Ze ripoti le tamai le tūlanga o iei le stete o New South Wales e mai se lava sini, le ana matua I a awhia I lo longa talua nei, lo o wha wau pele wha maina o nisi o waipanoa e mai se mauta malawa o a inga na awhia I lo longa. O se tu o mai tawina e Tala Fou o le vawe le tari mai e le whai ngā malo wa iei nei, I mana onga o tangata moni fisosoani tau tupe, a wā mawhtianga na whenga iei maa whianga o lo longa. Ele ngata le vave le ofu ina mai fisosoani tau tupe mo tangata taito tasi ma ainga e whape fo I mo le au whai pisi nisi. O lo iei awa no ua whaelo ane ma whai ona tāro sangai I ni vai ngā tupe o atu le rimas fulu afe e toi whaale iei mea whaale ngai na ma fisosoani ai pisi nisi. O le isi tu o whaelo ai le fia o le tōtele o le vave fo I o le anga iane ma le tali ane le ofisa e fia ngai ma au unanga fisosoani I taimi I tutupu ai whaale velave whaafua sei. Ai mai se foi o whaalawelawe whale natura. Ai le ngata foi leo ma I lātou e ngā lulua au no ma se tongi I au onanga I a po volunteers. O se tasi leo to o manga mona I ainga na awhia na ua mawane fe so soani tau tupe ia a toi anga I ai foi e tau wha mamama toi a mata le lei ainga I le mai au a whianga mai lo longa e po pu se teimi na awhia I peitai e whaisi o ngaonga o a whianga. Ma le tala mulimula se tasi o whaamoemoenga o le Maroons e li o Cameron Munster, se tasi fo I o alo Samoa Mari Taulangi, o whaamaonia le awhia le COVID-19 o le awa iei le taalonga whai o le State of Origin I le poa na nei e sa I le Sempini o le State of Origin lua awhelua sfururua.
o Tom Dearden, mai le Cowboys, le o le asui tūlanga ia Munster, pe o le whaelo Channel 7, a o le wing ia Brisbane Corey Oates, o le asui tūlanga ia Taulangi. O le Blue Corner, New South Wales, whaamaria fo i le afio Nico Hines i le COVID le amatanga o le Vasadei, ia ma o au la o le taalonga le poana nei i Queenslandi, o le Maroons, Kaylin Ponga, Selwyn Cobo, Valentine Holmes, Dane Gagai, Corey Oates, Tom Dearden, Daly Jerry Evans, o le kapteni, Lindsay Collins, Ben Hunt, Josh Papali'i, Kurt Cabwell, Jeremiah Nanai, Tino Fa'asuamale Awi. O le Blues, James Tedesco, o le kapteni, Brian To'o, Matt Burton, Stephen Crichton, Daniel Tupou, Rome Luai, Nathan Cleary, Jacob Saifiti, Apisai Koroisau, Jake Topoyevich, Cameron Murray, Liam Martin, ma Isaiah Yo. O le whaiungana nā o Tala Fou o le Radio Samoa me Ausetalia, manuia lau tapo inga le pōna nei whaasoifuia.